plaws sab puag tav no mus ntsawb nkaus tau tus kaw ntag. Kaub kwv Yaj thiaj li txawm muaj ntsab ntaj tib tsij mus ua nws tshab plaws rau tus tsov. Thaum ntawd Kaub kwv Yaj thiaj li txawm muab tus tsov nias kiag tuaj rau hauv av. Kaub kwv Yaj rho nws sab ko taw tsuj kiag tus tsov lub hauv siab, rho kiag Kaub kwv Yaj rab ntaj tsa hlo txiav tib teg tuaj mus, xa ua rau tus tsov lub caj dab tu nrho, tam sim ntawd lub taub hau tu nrho fiav si. Thaum ntawd Kaub kwv Yaj thiaj li txawm nrawm nrooj los mus txog ntua rau ntawd tshuav kiag li peb dag tawm ntawd lawm xwb. Kaub kwv Yaj thiaj li txawm hais kiag rau tus hluas nraug dab tsov ntawd hais tias, Xwm, koj heev kawg nkaus li yog, ua li cas xav hais tias zaum tag los no ntshe koj twb zeem lawm no, ua li cas zaum no koj haj tseem yuav xav los thab plaub nrog kuv tus ntawm no thiab? Thaum ntawd Xwm thiaj li txawm tig kiag los mus ntsia ob lub qhov muag mas liab ploog tuaj rau Kaub kwv Yaj xwb. Xwm thiaj li txawm hais kiag rau Kaub kwv Yaj hais tias, Koj tus ntsej muag ntawm ko, kuv twb hais rau koj tas hais tias Nkauj Hli Nra yog kuv tus hluas nkauj lawm, kom koj tsis txhob tuaj txeeb no ne. Ua li cas koj pheej tuaj txeeb Nkauj Hli Nra ntawm kuv tas li xwb? Zaum no mas kuv yeej tsis tseg koj tus ntawm ko ciaj sia li lawm ntag. Thaum ntawd Xwm thiaj li txawm nrhab hlo nws ob sab tes ua cas cov rau tes txawm cia li hlav zaum pes zaws tuaj ntag. Tib co rau tsov mas ntse zuaj pliag dawb paug xwb. Kaub kwv Yaj thiaj li thau leej nrab ntaj los tuav rawv rau ntawm tes. Kaub kwv Yaj thiaj li hais rau Xwm hais tias, Hnub no ces yog koj hnub tuag lawm ntag. Kuv yuav tsis cia kom koj muaj txoj sia dim ib zaug ntxiv lawm, vim hais tias cia koj muaj txoj sia dim rov qab, ces koj yuav rov qab los ua phem rau Nkauj Hli Nra. Yog li no kuv yuav tsum tua kom tau koj xwb. Kaub kwv Yaj thiaj li ya plaws sab puag tom no mus tsuav tib teg nws rab ntaj tuaj mus rau Xwm. Thaum ntawd tus hluas nraug tsov ntawd uas yog Xwm ntawd thiaj li txawm muab nws cov rau tsov coj los thais thiab cug nkaus sib qhaib li no rau saud, nrov nrheeb ua nws rab ntaj nres rheev tam sim ntawd. Kaub kwv Yaj thiaj li txawm ncaws tib teg nrov nphooj rau Xwm hauv siab ua rau Xwm pov rhees los rau puag tod. Thaum ntawd Xwm txawm cia li sawv tsees nyooj lawg xwb ua cas txawm cia li txia ntshis los tau tib tug txiv tsov mas loj li loj txaij nraug kha lawm xwb. Ces tus txiv tsov sab puag tod thiaj li cuam ya tib plhaw tuaj mus ntho Kaub kwv Yaj no. Tiam sis muaj lub sij hawm ntawd ces Kaub kwv Yaj ho tib zam dhau plaws. Tus tsov thiaj li khawb tib teg sua ntawm Kaub kwv Yaj sab ncab npab ntawm xub pwg no rau puag nram nws sab tes ua nws lub tsho ntuag rhe, ua rau Kaub kwv Yaj sab ncab npab ntawd mas txia ntshav txev lawm thiab xwb. Lub sij hawm ntawd kiag tus tsov dhau plaws rau sab tod, Kaub kwv Yaj ho nyob rau sab puag tom no. Tus tsov ho rov tib plhaw ya plaws sab puag tod tuaj, ces Kaub kwv Yaj thiaj li txawm muaj rab ntaj nkaug tib teg sab puag tom no mus. Pom rab ntaj mas ya tib rab dawb paug ya nrov fwj tom no mus ntsia nkaus rau tus tsov. Thaum ntawd tus tsov nrov poog rau hauv pem teb, rab ntaj ces ntsia ntseeg rau ntawm tus tsov lub hauv siab. Tus tsov mas yeej hais tias tawv kawg nkaus li thiab nws yeej tsis tuag li ntag. Tus tsov ces quaj nrov mi mi mloog mloog sawv tsees, Kaub kwv Yaj saib zoj tsis tau. Ces Kaub kwv Yaj thiaj li tib plhaw ya plaws sab puag tom no mus ntsawb nkaus tau tus kaw ntaj. Kaub kwv Yaj thiaj li txawm muaj rab ntaj tib tsij mus ua nws tshab plaws rau tus tsov. Thaum ntawd Kaub kwv Yaj thiaj li txawm muab tus tsov nias kiag tuaj rau hauv av. Kaub kwv Yaj rho nws sab ko taw tsuj kiag tus tsov lub hauv siab, rho kiag Kaub kwv Yaj rab ntaj tsa hlo txiav tib teg tuaj mus, xa ua rau tus tsov lub caj dab tu nrho, tam sim ntawd lub taub hau tu nrho fiav si. Lub taub hau txawm cia li do do toj rau puag nram qab ke. Tus tsov thiaj li tuag zooj nyoos nyob rau ntawm plawv kev ntawd cia lawm. Lub caij lub nyoog sij hawm thaum uas Kaub kwv Yaj twb muab tus tsov tua tuag li ntawd, ces Kaub kwv Yaj thiaj li txawm nqa nws rab ntaj rov qab los txog rau puag tom Nkauj Hli Nra lawv lub tsev. Lawv mus khob khob qhov rooj ces Nkauj Hli Nra niam thiab txiv nkawd thiaj li mam sawv los mus qhib tau lub qhov rooj ua ciav Kaub kwv Yaj ces tib tug los ntshav tag tsw nyoos ntxiag lawm xwb. Thaum Kaub kwv Yaj twb rov qab los txog ces Kaub kwv Yaj thiaj li tau mus da dej hloov khaub ncaws tag. Thaum ntawd kiag xwb txiv xeev laus thiaj li hais rau Kaub kwv Yaj hais tias, Me tub, zaum no koj pab tau wb tus me ntxhais, koj tua tau tus hluas nraug dab tsov ntawd tuag lawm tiag, ces kuv yuav muab kuv tus me ntxhais Nkauj Hli Nra rau koj yuav ua poj niam nawb. Kaub kwv Yaj thiaj li txawm sawv tsees tuaj kiag rau sab nrad pe kiag niam xeev laus thiab txiv xeev laus nkawd tag nrho. Kaub kwv Yaj thiaj li hais rau nkawd hais tias, Ua tsaug os niam thiab txiv, uas neb tseem cia neb tus ntxhais yuav kuv thiab, kuv zoo siab heev li. Kuv thov cog lus rau neb hais tias txij lub no mus rau yav tom ntej, kuv tau nws los nrog kuv nyob ua kuv tus poj niam lawm, kuv yuav hlub nws, yuav saib xyuas nws kom zoo, yuav tsis cia kom nws ntsib teeb meem li no ntxiv. Yog li no txiv xeev laus txawm sawv tsees los mus npuaj npuaj rau Kaub kwv Yaj xub pwg. Txiv xeev laus thiaj li hais rau Kaub kwv Yaj hais tias, Me tub, kuv hnov koj hais li no xwb ces ua rau kuv ua txiv tso siab lawm. Tag kis ntawd ua rau Kaub kwv Yaj thiab Nkauj Hli Nra nkawd zoo zoo siab, vim hais tias Nkauj Hli Nra txiv thiab niam pom zoo cia nkawd los mus sib sau ua lub neej lawm. Lub sij hawm caij nyoog ntawd ces Kaub kwv Yaj thiaj li tau mus nrog Nkauj Hli Nra lawv nyob peb hnub tom qab. Nkauj Hli Nra nws twb zoo thiab nws twb qab los noj mov, plhu twb rov qab tshiab zoo nkauj tuaj. Nyob rau hnub thib peb ntawd ces nkawd ob leeg kuj txawm taug kev ncig ua si nyob rau hauv lawv lub zos. Nkauj Hli Nra thiaj li hais rau Kaub Kis Yaj hais tias, Kaub Kis Yaj, kuv zoo siab heev li. Qhov uas hnub no kuv niam thiab kuv txiv nkawd tso cai rau wb los sib sau ua lub neej lawm thiab, ua li koj puas zoo siab ib yam li kuv thiab? Kaub Kis Yaj thiaj li txawm teb rau Nkauj Hli Nra hais tias, Nkauj Hli Nra, kuv mas zoo siab tshaj plaws li. Koj txiv yeej txwv tsis pub koj los rau kuv, tab sis vim kuv lub siab nws hlub thiab nyiam koj lawm kuv yeej tso tsis tau koj tseg li. Es txawm yuav zoo li cas los kuv thiaj li yuav tuaj kom txog koj, yuav tsum tuaj pab kom tau koj xwb. Kaub Kis Yaj thiaj li muab qhov teeb meem uas lub sij hawm thaum uas nws rov qab los mus tsev, es nws los mus ntsib tus hluas nraug dab tsov, Kaub Kis Yaj tau nrog tus hluas nraug dab tsov ntawd sib tawm tsam. Tus hluas nraug dab tsov ntawd swb Kaub Kis Yaj es nws khiav rov qab. Thaum Kaub Kis Yaj muab ib puas yam tsav qhia thiab piav tag mus rau Nkauj Hli Nra mloog, Nkauj Hli Nra thiaj li txawm khawm rawv Kaub Kis Yaj lub duav ruaj ruaj. Nkauj Hli Nra txawm hais rau Kaub Kis Yaj hais tias, Kaub Kis Yaj, kuv zoo siab heev li uas tiam no kuv los ntsib ib tug neeg zoo ib yam li koj. Koj puas paub hais tias koj yog kuv lub neej thiab txoj sia? Yog hais tias hnub no kuv tau los mus nrog koj nyob ua koj tus txij tus nkawm, ua koj tus niam tsev lawm, kuv thov cog lus rau koj paub hais tias kuv yuav ua koj ib tug niam tsev zoo, yuav ua koj ib tug niam tsev tab cuab, kuv yuav tsis ua rau koj poob kua muag, thiab yuav tsis ua rau koj nyuaj siab li os. Hnub ntawd nkawd twb ncig ua si ib hnub txaus ces nkawd thiaj li txawm rov qab los txog. Kaub Kis Yaj nkawd twb nyob nyob li ntawd los mus tau xya hnub tom qab. Yog li no ces Kaub Kis Yaj thiab Nkauj Hli Nra nkawd thiaj li tau muab hau kev los mus lawm. Zoo siab tiam no.